Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pagkuswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Alright, maray na aga po sa mga paraantabay, paradamog, parahiling sa simanal na programang ini kan Bicol University Extension Management Division, programa pang-edukasyon asin pang kabuhayan. Ako po ang sa inyong makaibahan, Professor Seth De Matera, asin ang sa kanyang partner. Ini mo po si Edgar Barameda, giraray partner an sa tuyang pagpaabot nin pangumusta sa kabus na inabot kan sa tuyang broadcast sa anong na probinsya, sa bilog na Pilipinas asin sa bilog na kinaban via online and on air. Siyempre pa mga paglilibat yan sa Bicol University sa panginat kan sa tuyang presidente si Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres, sa tuyang mga vice presidents, mga deans and directors, mga mga faculty na babarali ka na. Non-teaching staff. And non-teaching staff. And of course, partner ang sa tuyang mga estudyanteng mabarali ka naman sa August 11. Okay. Okay. Ika partner, welcome back. Para in-state na kita. Na-reinstate na. Balik sa classroom. Dahil ko sa loading ko, Monday to Friday. Okay lang. Okay lang. Sanay man kita ka, partner. Tuod man kita kaya. Mas garungan ikakalinturawang kita paghalawig na kita partner talaga, nagtuturo. medyo namimiss. Maninibago ka? Naninibago na ako. Namimiss ko na actually. So, kampang mo so estudyante. Para lecture ka, para turo ka. Namiss ko naman ito. Dahil nag-ano muna kita. May pig-asikaso muna. Sige, ngunya na alaw na ininin Miyerkules ang sa tuyang magiging bisita, no? Yaon siya sa Zoom, partner? Yes, partner. Si Sir Joris Olbes. Siya, partner, ang presidente kang Philippine Pili. Yan. Phil Pili. Okay. Ano daw, kung buong Pilipinas ganyan ni partner, ano? Parang nation man ito, Philippine, maaraman na kayo sir, Philippine Pili. Ako niya sir. Sir Olbez, yaong ka na po, nahiling minay ka sa monitor kang DZGB News Online. Sige po sir, paabot po ning pagbati nguna, patara-tara sa gabos natong paradangog parahiling. Ano sir, Bicol ka po? Bicol? Po, sir.
Yun ang background niya. Alright, biltada kita sa Okay. satuyang programa. Medyo naputulan, no? Mhm. Sigala itong tagiraray si Sir Olbes, no? Na lumaog sa linya, tanganing mapunan tanaan sa tuyang paghuron-huron, dapit sa pila. Sir, good morning, Giraray. Nag-trip off ang kuryente, digdi. Pasensya na, pero nakabalik na kita via generator. Yata kita mo yun, ano? Sir Olbes, sige po, go ahead po. Na antabayan na kita sa mahiwas na reach kan sa tuyang programa. Go ahead, Tabi. Okay, good morning po sa gabos na nag-aantabay kan sa inyong programa. Diyan po ako digdi sa Sorsogon City, kasi digdi man po ang pami sa pili, yung mga pilihan. Thank you po for inviting us to join your program ngayon na aga. Sige, partner. Okay, maray na aga po sir. Magayon ang topic tangon yan dahil ang tema tangon yan may kinaraman sa pigapod na in strengthening the pili industry sa satuyang komunidad, and more or less partner ang tutok tangon yan, ang direction tangon yan, ang significansya kan pili industry bako lang siguro di sa Kabikulan kundi sa ibang parte, pero ang pili originally sa nyaon sa tuya. Sa Bicol. Okay. Ngunyan po sir, punanda po ang istorya. Kumusta po ang estado kang industriya kan pili digiyong po ito sa Kabikulan? Kumusta siya nag-improve, dakulo ng mga innovation sa mga products? Sagod sa ina po siya ang saklaw o lawak kang industriya kan pili as far as Bicol po is concerned muna. Di akong masyadong statistic Opo. na memorize. Pero sa ngunyan po, ang pinaka-latest sa pili industry, kan February 8, 2023, na-open po ang export kang pili sa Europe. Tinanggap po kang European markets na ang pili makalawag sa inda. Pero ang requirement ninda, raw pili nuts, bakong process. So, allow din sa inda ito na dried pili nuts, saka dried na may shell pa. May mga issues concern about this na para restoryahan mo sa iba-ibang grupo, sa mga aguro i-restorya sa manungod sa industriya kang pili. Natawan miki focus na maklaro sa mga players na ang dapat na iluwas na pili bakong sulagting, bakong sa pantanom, kundi sa dried pili nuts. Tanganing, maputihir ta ang mga nagninegosyo sa pili, lalo na sa mga taga-Bicol. Sa ngunyan, mahiwas po ang industriya kang pili, bako lang digdi sa tuya sa Sorsogon, kaya sa buong Bicol. Maging sa ibang parte kang Pilipinas, igwa naman po kinagtatanom, tapos makusog man po ang export kang pili, lalo na sa ibang Asian countries. Na-open na rin po ang processed pili nuts sa Hong Kong, sa Singapore. Igwa na po kita pagluluwas kang mga produkto na ini. Sa ngunyan, both government and private sector nagkakasararo tinda na tabangan ang pili industry. In fact, dakul na so programa kang gobyerno like ang Department of Agriculture taon-taon nagtataw ki pantanom, taon-taon nagtataw ki ayuda sa mga pili processor, sa mga gusto magtanom ki pili, mag-expand, nagkaigwa man sila ki pag-aadal. Ang DTI naman, padagos ng pag-assister kan mga local processor, even sa export, na mailagay sa maray na kamugtakan ang produkto kang pili. Tapos, magkaigwa man ki halangkaw na kalidad ang mga nagpo-proseso kang pili. So, halos gabos na agency kang gobyerno nakatabang man sa industriya na ini. Sa DNR naman, igwa ki ongoing 6-year project ko niyan, itong bigapon na access benefit sharing on pili genetic resources. Kumbaga, kay po antang maprotehir na ang pili day mawara sa to. Kay po antang
kay po ang tao na maintindihan na ang pili kung mapapakinabangan kan iba, dapat makinabang man to pighalian kay ni yung po ang programa na dadala kang DNR sa ngunyan. Funded po ini under the UNDP project. Sa ngunyan na panahon, ang players sa pili nakulo na po. In fact, sabi Linda, bako ng barato ang pili. Bako na sa pares kan inot na mga panahon na baratuhon, daing gayong buyer. Sa ngunyan, dakulo na po ang buyer. Ang problema tangon yan, itong kalidad, na mapakarhay ang kalidad, na kung may mabakal sa ibang bansa, dapat makaabot naman, maray pa na klase. Kaya i-restore kami na dapat back up kita ki science. Igo po ki professor sa DOST na sagkod sa ngunyan, padagos sindang nag-aadal manungod sa pili. Lalo na so magkaigot ki kalidad ang pili. So si Dr. Chris Millena, saro po yan sa maisog mag-adal manungod sa pili. Ang Bicol University, saro man na institution na may focus sa pili nut industry. Aside from this program, igwa man po sila mga programa lalo na sa pag-aadal kan pili bilang pagkaon, pili sa iba pa man na gamit. So gusto kong sabihin po sa gabos na nagmamati sa ngunyan na kung an aram ta ang pili pigkakaon sa ngunyan bako lang pagkaon ng pili. Nasa cosmetics industry na po yun ngunyan. Igwa po kita ki mga players ngunyan na nagpo-produce kang pili bilang make-up, cosmetics, shampoo, lotion. So, arog po kayang ngunyan ang pili. Sa Amerika, ito siyang kumpanya na ang gamit niya kang pili, they have 22 metric requirements every quarter. Ang pili pigagamit ninda as yogurt. Main ingredient sa pagproseso ki yogurt o sarong klaseng pagkaon na milk-based. Okay. So dako lang pong bagay ang pili sa ngunyan na panahon. Considered na siyang superfood. Kaya nagmamahal sa tuya si mga nasa ibang bansa, sinda po si nag-i-import kayo ni mas mas dakol sa nakaaram sa inda kaysa sa tuya na taga Bicol o taga nasa Pilipinas. Although I still believe na nagkapirang regions lang ang nakaaram kang pili. But if you speak of region 2, 3, and 4, kadikit pa lang po ang exposure kang pili nut. So in fact, sa bandang Ilocos area, din gayong mahiling na pili products. Kaya may nagkapera kitang entrepreneurs na nagtitinda duman. I've been to Mindanao for some time, 10 to 20 years ago. Dahil man po kaming nahihiling na pili na available sa mga market ninda. So I tried to bring pili products there, pero dahil man po kinagbabakal, taday ninda kabisado ang pili. So sa madaling salita, within the Philippines, there's a big market for pili nuts. What we need is exposure information na here comes from Bicol, there is a superfood. Kung kinakaipuan kang taga-ibang bansa, mas kaipuan taman, di ba? Kung kaipuan nindang pili, agata sali sa pili, mas kaipuan man kang mga Bicolano, si gata sali sa pili. Kaipuan talang maintindihan sa kamaaraman. So dako lang bagay na igwaki programang arog kayo ni na dapat maintindihan kang tao na may futuro sa pili. May saro kang poon, 2 hanggang 5, pwede ka na magpa-eskwela kinaras. So kayo po talagang maintindihan kung paano ini mag-ibo. Sa Sorsogon, kadaklan kan lugar may pili. Pero may mga nakakaintindi naman. Pero dakul panday. Dahil panindihan na intindihan ang dakulao na benepisyo kan igwaki poon kipili, sa mismong bunga, so balat kay ni, so dakulong pang pagpasabot ang kaipuan na gibuon. Kaya
ining programa ng ini makatabang po sa mga tao, lalo na sa mga Bicolanos na maintindihan ang pili nut industry. Yes sir, Olbes, kasi po ang kadaklan na mga Bicolano o Filipino for that matter, ang aram lang ninda ang pili pig tutula, pig titilad, Oo. pig dudulce, yan lang. Pero sa iba pang mga byproducts arog kang pili oil, no? As in, iba pang mga ingredient yung makukuha sa pili, dahil pa yan appreciated. Siguro sir, ang sarong rason po kay ni Sir Olbes, iyo po na, pero ang pagproseso ka ini mga byproducts na ini, daiman na i-educate ang public, no? Kalimbawa, ako po kang nagkaigwaning si Engineer Malinis po kang BU, saro po baga siya kang naka-imbento kang pili nut cracker, pili nut depulper. Tama sir, diyan mismo sa BU Gubat. Kaya po. So, po. kana susubaybayan ko, nahiling ko. Ako mismo naggalas, pwede pala ning tela doon ning arog kay ni kakaskas. Tapos ini pala ang ubak niya. Grabe ang value, may sa cosmetics, may sa bulong pag na-extract ang oil. So yan po mga bagay na yan sir, dayan nasasabutan maray kan publiko, lalo na sa Pilipinas na iyukuta na ang local market baga sir, bago siya i-expose. Dumang kita sir na sabi nga sa taramon sabi ko, naaapugan kan ibang mga nasyon, nahiling ninda kung nasabi mo nga ni sir, superfood, no? Nahiling ninda ito and nag-take advantage sinda na ay ang Pilipinas bastante yun sa pili, sige magbakal kita ning raw pili, Raw. and then kita na lang ang maproseso digdi. So ano daw sir paguna mo ang at sandakol pa kami hapot ni partner Edgar, pero ano daw po sir sa paguna mo ang dapat na maging intervention kang gobyerno, bako lang po kang private sector para mas ma-educate ang public about this. Minsan, mahiling mo dyan sa Saud, may nagtitirindang pili. Halos di nga ipig-intindi. Di ba? Garo, ang hiling lang, matilad, pangi ako kaini, etc. etc. Pero in a bigger perspective, mahiling ta na grabe po talagang garo ini miracle fruit ba ini sir na garuman ininyog na daining Gabus sayang. Gabus may pakinabang. May pakinabang gabos. Sir, yan sa likod mo pang background, pili yan. Igwa kong halos ang bilog na lugar ko may pili. Sige sir, ito naman sir. Ano sir daw ang paguna mong dapat na intervention kan gobyerno? As in, after that, kan private sector na stakeholders digdi sa pili industry, sir? Ang saro na mga dapat pagtunan kang katuyang gobyerno sa lokal, lalo na sa local government, na magriparo, magmangno kan sa indang kapilihan sa lugar. For example, sa kada barangay, halos sa buong Bicol, igwa man kipili. Pero, igwa ki mga lugar na dahil pa man kitanom. So, dapat, kung mapatanom sila, tanom na sila pili, bako ng ibang kahoy. Pero, ang gobyerno dadakol naman ang effort na pigigibo. Halos, nakalinya na sa mga programa kan agriculture, sa BU, sa iba-ibang ahensya. Ang kailangan siguro, mga community-based projects na mayakap kayo ng programa ng ini. So, findings nga ni Dr. Millena na magayunon ang nutrient content kang pili pulp. Although pigkakaon ang pili pulp, pero pwede tapang masabutan kimalay kung ano sulag kayo ano sa mga magayon na produktong pwede pa magibuhalin sa pili pulp. Yung kuta ito paabot sa mga tao. Pero magayon ng practice sa bilog na Bicol na ang pili through blanching, pigkakaon sa pulp. Sa mga ibang probinsya, dahil hindi na-appreciate. So pigtutula sir, pigtutula ang pili, pigtutula. Kaya po. Oo. So, para sa kuya nga ni, only Bicolanos can love pili nut rather than other people. So sa ngunyan, ang dapat ng pagtuunan, ining mga programa na dadalakan mga dalakulan na ahensya kang gobyerno, dapat makaabot sa hababa na lado, like community-based, barangay level. So magkaiwa-kiarog kayo ng programa. Dapat kita na nasa sa mga saraday na organisasyon, mailahad ta sa ibaba. Igwa kami ang
ang grupo mo sa pili industry, nagkakaigwa kami ng mga aktibidades manungod sa mga bagay na ini. For so many years, nagkaigwa kaming programa na makaukod sa mga tao na gusto mag-propagate ipantanom. Maintindihan kung paano mag-propagate itama. Na remember, kadaklan kang Bicolano, aram ang pili, pero Yeah po. dahil hindi aram na ang pili, kay puhan may lalaki. Yeah. So, ang pili is a kind of plant, apod ninda, dioecious plant. Pag sinabi mong dioecious, dahil siya mabunga, kung dahil siyang lalaki. So, sa kahaluyan ng panahon, aram ta may lalaki na pili. Pero dahil ta nahiling value kay ito. So, ngunyan, ang obserbasyon niya, experience ako obserbasyon. Sabi nila, at pili pag nagbabagyo, after the typhoon, mas dakol ang bunga. Yan ang obserbasyon nila. Okay. So sabi nila, mas dakol nga yung bagyo, mas maray para sa pili. Sabi ko, may kulang. Ang taro na dapat na mention din ta. Kung dakol ang lalaki, dakol ang pollens. Okay. Kung makusog ang bagyo, makusog ang doros, masabog ito na pollen sa mga babae. Kaya madakol sa pagbunga. Pero kung dit ang lalaki, mas kanong kakusog kang bagyo, kaya magkidakol na bunga. So ngunyan, nagngangalas nga niya ko, tan agriculture, kakahaluyan ng panahon, mga 20 taon na programa sindang, nagpapanaok ipantanom, grafted. Iyo po. Asexually propagated planting materials. Nagngangalas nga niya ko, puro lang babae. Daing lalaki. Kaya yan tuyaw ko sa mga nasa agriculture. Kung mataw ka mong pantanom na puro babae, isay man ka tumamaro. Ayo. Yung baga, sabi ninda, yaw nga sa kadlagan, dako man lalako. Sabi ko, ba kung sigurado, mantalang kung mapanaw ka pantanom na babae, tapos may lalaki, sigurado yan. Kaya sabi ko sa ngunyan, sa pinaka-latest na pag-urulay-ulay sa mga meeting, sabi ko, like I called the attention of Sir Ronald Coprada, sa mga leading person kang DA, manungod sa pili nat industry. Sabi ko kay Sir, idagdag na nindo sa dispersal program nindo ang pili na lalaki. Tanganing, sigurado ka mo na si babae na tigpanahon din do, mabunga. Remember, sa kahaluyan ng panahon, ang DA, ang project, puro babae. Nakulo ng grafted. Pero haing mo yan, kung talagang nagbunga, harain ito. Diba ka? Okay. Di nakulo na ko 20 years ago na. Pero dahil today magkilalaki, ito yung assurance. So sabi ko, bagunta na ang sistema. Masakit man magparahiling kita kan mga sala na gibo. Pero, sa ngunyan na panahon, nakakasabot na ang tao manungod sa pili. So dagdagan ta na tama na correction baga. Kung nagtaw ka si babae, dapat may lalaki. Pero sir, i-graph mo ito para makasabay. Opo. Pero sir, Olbes, sa ordinaryong tao, paano maaraman kung babae o lalaki ang pili? Arog lang kayo na yun. Sige. Ang burak ng babae, bakong parehas kang burak ng lalaki. Okay. Ang pili ang puon kang pili, pag nagluwas ang burak, pag lalaki, haraghag ang burak. May diferensya pala May sa distansa. Ang babae na burak, suruksukan. So, ano sa petals, sir? So, petals? Dahil subok. So pagburak niya sa mga sanga. Oo. Okay. Ang burak ng babae, kulugo, kumpul-kumpul. Kumpul. Okay. Ang burak ng babae, haraghag. May distansya. Ang babae haraghag? Ang lalaki? Ang lalaki. Ang lalaki haraghag, okay. Ang babae kumpul-kumpul. Okay. Kumpul. Ngunyan, kung ikaw ka kipuon na babae, tapos dahil kang puon na lalaki, mabunga man iyan. Dahil ko kipig-apod na prinsipyo sa dioecious plant o sa classic kitinanom na may lalaki, may babae, may nagluluwas na garo hermaphrodite. Garo, po ninda,
garubakla baga ngaya. Oo. Si babae na po na nagbuburak ki pambabae, minaluwas man na burak na lalaki. Okay. That's about 5%. Ay, 5% lang. Okay. Kung puro babae yan, ang pagburak ka yan, ang pagbunga, madepende lang sa 5%. Okay. Pero kung igwayan kila lalaki, Mm. mas dakula ang tsansa, but more than 5% ang tsansa na magbunga. Okay, okay. Kaya we encourage na dapat may lalaki. Mm. Maano ko, sir, saan po nag-originate ang bunga? Duman sa babaeng kahoy kang pili or sa lalaki? So, sabi mo ko sa bago pa, pero pollen yan na nagkakawaras Ayun po. pag nagkukusog ang paros, sa ina parte Ayun ang po. ang Arin ang pollen? nagbubunga, Arin babae o nagbubunga, lalaki? sa babae sa lalaki. O parehas, sir? Okay. Ang parehas na kahoy na babae-lalaki may burak. Ah, Okay. Ang parehas. nabibilog ang bunga sa babae. Babae. Okay. Ang burak kan lalaki, dahil nabibilog. Mm. So, dahil po sir ng tsansa na ang lalaking pili magbunga? Warang Dahil tsansa? pong tansa. Burak lang siya. Malabo yan. Oho. Okay. Pero paano po Siyempre, may na-produce mabunga ang si babae. paano po na-produce ang pili? So pollen ba so burak kan lalaki na transfer sa puno kan sa lalaki? O sa babae para I should say. Ang burak kan lalaki, igwa ki pollen. Okay. Okay. Mhm. Pag makusog ang paros, ang doros, matatransfer Ipapalid. Ah, Oo. ipapalid makakalipat duman sa babaeng ano. makakalipat. O kaya sa pamamagitan kan bubuyog, ano sir, mga bubuyog, mga Opo, insekto. Mm. So, igwa ki dakol na paagad kung paano natatransfer ang pollen sa mga burak. Mm. May mga insekto, Hindi pero dara, no? dakulan na factor ang wind dispersal. Wow, ang hangin. Okay, okay. Mga pirang So, taon kaya sir mas yan dakol. nangyayari. Mga pirang taon na nangyayari na aron ka ng Anong- proseso. anong stage? Anong stage o pirang taon na ngayon so kahoy Pili, na pili. Nangyari po yan na stage. Yan ano na yan, proseso. Usually po, ang pili, kung nabuhay ang pili na babae, pag nag-edad sang 5 5. hanggang 7, nagbuburak na yan. 5 taon hanggang 7 taon. Opo. Pero masabi ka mo, paano nga siya sexually propagated o dugtong? Oo. 2 tulong taon, nagbuburak na siya. Okay. Tali siya sa nagbubunga na. Oo. Mm. So mga piggraft sir, grafted so So, ang pigpatubuan. agriculture, Department of Agriculture, na po ninda kang grafted ninda, clip graft. Clip. Sa Bicol University naman, enarching. Inarching. Okay. Kung ano ang pagkakaiba, ang clip graft, susanga, tipotol, sayon, tigdudugtong sa ibaba. Kikabit sa ano. Pinatudok. Kitudok. Ang enarching naman, so pinatudukan, isasakat mo sa itaas, idudukot mo sa sanga, duman sa kapares man na sanga, tubilog na seedlings, isasakat mo sa taas. After 3 to 4 months, paputulon mo, pagka nagdukot na sa duwa, ibababa mo na sa pinutol. Ayun. Pwede na itanong. Arog So pa- yan sir, Ayun po kaya sa pagkakaiba. yan sir, all best po sir Joris, ang nahihiling ming harababao na pili na may bunga na ano? Sa mga Yun na harababa. po yan. Oo. Pero- So, nagmamadali nga kita, gusto ta magbunga tulos, pwede man yan, manageable. Pero one thing, kung mapadakol kita kaya kayan, siguraduhan ta, naigwakidakol na lalaki. Oh, tama, tama. Iyo. Iyo. Kung hindi man kilalaki, ano man kan maro pagka. Iyo po, tama, tama. Kung nagmamadali siya, sir, mga pirang taon, usually, pwede na magbunga yan. So, may mga madalian bagang yun, na proseso. Mga pirang taon, anong taon pwede na magbunga ang sarong pili? Sa madalian na Okay. proseso. Sa madalian na proseso, 2, 3, 4, nagbubunga na siya. Kung asexually propagated. Okay. Sexual Pero propagation. kung sexually propagated, kung ito hali sa pisog, 5 to 7 years. Ngayon, ang dapat, sa Bicol, anong maray? Yan, sige. Yeah? Anong maray? Para sa kuya, mas maray so hali sa pisog. Okay. Oh. Tabagyuhon kita. Tama, tama, Iyo, Ang tama. average na typhoon sa Bicol, Mm. halos 20 kada taon. So, ang Ano survivability, diit. Iyo po. Iyo. Dapat talaga sa sir. grafted, dakol kayan matutumba. Tama po, tama. Maray ito sir na hali. Kapag sa paraoma, pag natumba, magastos baga. Iyo, Mas mapo kilipli ang naman. pantanom. Oh, maray ito sir na hali sa pisog. Tapag minatubo niyan mga 5 taon hanggang 7 Diretso. taon na, matagason talaga yan. Talagang sturdy siya. Oo. Hindi siya basta bubuwal-buwal din bagyo. Kunyan, mag-diferensya kiduwang taon,
bako man harayo ng 2 taon, kung Mm. nagbunga siyang 4, tapos ang saim, nagbunga 5 Yo, ang kaipuhan mo, kung gusto mong hababa, i-trim mo na lang. Meron okay. pala Pero yun. ang punto ko, pag nagtanom ka, dit ang mortality. Tama, Mm. Ang tama. bagyo tarig di, an average 20. Sa Pilipinas, oo. Oh. Mm. So, kung gusto ta na kaigwa kimaray na pili industry, di kita mag-asa naman sa fertilizer, i-fertilize mo. Mm. Nanganin dako lang bunga. Bako yan po ang sagot dyan. Kaya po ta magtanom kidakol mga na lalaki. Tadakulan mamaro. Na maski may fertilizer at kung di kimamaro, di Iyo Iyo po, po. iyo Tama. po. oo. di ka magkibunga na maasahan. Oh. Iyo. Oo. Sir, Sir, pili, di man kinag-fertilize sa bulod. iyo, totoo po. Sir, gusto mi lang ihapot po sa imo. Nata daw po taang pili mas nagtatalubo sa Bicol region kaysa sa ibang Yun, lugar. oo. Okay po. Ang pagtanom kang pili, ang sarong sikreto na kadaklang kan mga agriculturist din in the aram, ang pili na dakol, nabubuhay sa mga lugar na may halangkaw na uran. Mhm. Mm. Average, 3,000 millimeter annual average. Annual, Mhm. okay. Gustong sabihin, 8 bulan o mas higit pa na uran sa kada taon. Mm. Okay. Pagka nagbaba digdi, nagbaba sa lugar na sa panahon na yan, halimbawa, 5 lugar bulan sana, kang 5 bulan sana nga, 5 bulan. Visayas, Okay. Negros. Sa Negros, ang average rainfall, 4 months. Okay. So, pabor naman ang mangga, pabor naman ang sugar cane, Mhm. pabor naman pabor ang pili. Okay. One very example, so pilihan kan kay Danding Kuhangko. May bunga, nagbubunga man. Pero bakong maray, bakong Mhm. masapog. Mhm. Tantano, ang rainfall naman, hababaon. Mhm. Okay. Dahil naghahalang ka kay 1,000 mm per year. Mhm. 800 to 1,000 the most. Mhm. Sa Bicol, ang average rainfall 3,000. Mm. Wow. Kaya Just kaya- like in Quezon. Mhm. Ano yun, sir, makonsumon sa tubig ang pili? I mean, Makitubig. talagang sa... Makitubig. Makitubig? Makitubig sa... Mhm. Pag dit ang tubig, kung ang pili, ang bunga, dahil nagraragsik, Mhm. Mhm. malumoy. Mhm. Okay. Pagka pigluto mo ang pili, ang bunga kayan, dahil ka makaluto kay crispy, pwede ka makagibo, masapan. Oo, Okay. may mga ano Oo. pala. Ay, iabot ko pa partner, may distansya ba sir na dapat obserbaran sa pagtanom kang pili or misa mga kuwan sa naot, sa rabuwag sa naot, kaya pitanam, or mayroong distansya sang dapat na obserbaran nga magtalubo and mas dakol na pili ang iproducer niya. Oh. Okay. Manungod sa pagtanom. Mhm. Kung plantation, may distansya. Tapos, kung grafted iyan o asexually propagated, ma-observe ka ki-distance na magkakaigo sa crown. Iyo, Mm. ababa baga. Mhm. Pero kung hali sa pisog, dahil distansya. Okay. Okay lang Mas ano. isuruksukan an, tapa iritaas man, Iyo. Mhm. mabubuhay. Pero ang obserbasyon may, kung matanong ka sa iraram kang kahoy, maluwi ang pagtalubo. Mhm. Mhm. Dapat partially shaded siya. Takon fully shaded, dahil man ang madakula. Iyo, tama. Oo. Just like other trees, kaya po ng sunlight. Mhm. Hindi So, kaagaw. dapat may partially shade. So, the first 3 to 5 years, partially shaded siya. Mhm. Mhm. After that, makisabayan na yan. Mhm. Pero sa asexually propagated o plantation o kaya itong mga grafted o dugtong, open field yan. Mhm. Kasi may crown. Pag itinanong mo yan sa partly shaded, dayan madakula. Mhm. Mhm. Ano na yan, nagbubunga na yan eh. Matured na siya eh. Ang kaipuhan na kayan, full sunlight. Okay. Pero dapat kung rolling, kaya slope, bakong flat. Okay. Kapag flat, stagnant ang water. Okay. Pwede magadan ang pili. Mhm. Dapat mga bakilid, sir, na lugar. Bakilid. Medyo bakilid. Medyo bakilid. Kaya Oo. pala na, no? Ang pili, nagagadan pag stagnant. Kunyan, Oh. gusto ko i-share sa Indo na ang pili, ang species kang pili, nagkapira Mhm. sa Pilipinas about 7 to 8. Okay. Ang pinaka-popular na species kang pili, so nasa Bicol, ang napod Canarium obatum.
Canarium ubatum. Ubatum. Ang ubatum, ang characteristics na may bunga na pigkakaon, Okay. darakula. Mhm. May saraday man, pero at least may bunga na darakula talaga. Mhm. Ngunyan, igwaki species kang pili na puro dagta ang produkto. Mhm. Ang dakol kay ni sa Quezon. Quezon. Ano po naman kay ito, Canarium luzonicum. Mhm. Sa bandang Mindoro, igo naman kipigapod na Canarium asperum. Mhm. Medyo garo ang parong may suka, fermented, Mhm. ang dagta. Pero gabos ni na species, igwa kilalaki babayi. Okay. Sa Quezon, ang hanap buhay, ang industriya duman, bakong sumay bunga, dagta. Okay. Ang perfume industry kang Europe, naka-base sa raw materials na ali sa Quezon. Wow. Okay. Tiga po nindang Canarium luzonicum. So, sabi ko sa Indo, ang perfume industry. Bakit perfume industry? Ang dagta kang pili classified as fixative materials. Ang dagta, pigigibong lana. Alapod kayan, fixative oil. So, kung may sarong kang litro kan lana hali sa burakan ilang-ilam, kailpuhan mo lang sarong kutsarang lana kang pili na dagta. Wow. Iya. Tanganing suamot kay to, day magpurak. Kaso sarong Kaya aldaw. ang Kaso sarong aldaw sir, Kaya may po nahiling ang- pa akong partner na nagaroon pa sarong pang produkto. Ginimong adhesive, sarong Ayo po, oo. ang So, dagta ito. Mark Anthony Bantogon, si Kennedy, si Mark Kennedy, nakaimbento siya kay pili seal o kaya adhesive hali sa gum rosin spent. Itong dagta kang pili, pag nagkaladkad, nakuha mo na sulana na perfume, so crude oil, igwa ito kay latak na matagas. So, malagkit bagayan na dagtano. Pag naluto yan, matagas yan. Garo Okay. yan siminto. Ngayon, pag process mo ito, magayon itong adhesive. Ito ang pig-upod na pili sealant ni Mark Kennedy Bantogon. Ito ang naimbento. So, nakulaw na bagay, pero kay Puan, ma-process ka muna kan oil. Nakulaw mo na bagay. Ang hapot nga ni sa moya, can we make it sustainable? Sustainable. It is sustainable because may gumagamit ng oil. There is the perfume industry. Tapos, meron ka naman ngayong gum spent nung bagang parang basura na o waste. Pero pag ginamit mo yan na sealant, hindi na yan waste. Diba? Yes, tama. So, may future ang industry. Iyo, tama. Kasi wala ka talagang waste. Walang sayang. Iyo, Walang kailangan sayang. mo raw partner material. na gamit Oo, oo. Kailangan mo raw material. Sir Alves, So, sige po, guys. okay. Sir, epot mi lang po sa imo. Guraano po ka pirang-pirang volume ning pili ang kaipuhan mo pag arog kayan mag-engage ka na sa mga arog kaya na mag-export ka o kaya ining sa pigigibong perfume, pira pong puuning pili, mga arog kaya na estimate. Ano kay name? Actually, dahil mo man kayo po ang magtanong. Okay. Patanong ka kung yaon ka na, stable ka na. Mm. O kung in the future, gusto mo talaga mag-engage for that, 1 or 2 hectares, that would be enough. Pwede na. Okay. Oo. Mga Kasi- pirang po niyan, sir. Mga pirang po ng mga arog Ang 2 hektarya, mga pirang Oo. pompo yan. Ang duwang kung purong pili na may pangdagta, ang kada sarong hektarya, mga 400 trees. 400, okay. Kada man ang pigdudugtong talagang supisog iyan na pigtatanom. Kasi Tama. suruk-sukan iyan, madarakula yan. Mhm. Pero kung ito naman na na pili na may bunga, ang agriculture, ang recommended nila, so grafted, 100 trees kada 1 hectare. 103 kada Oo, sa kada 1 hektarya. hectare. Okay. Sa grafted iyan. Mhm. Pero kung bako naman grafted, maski 200 trees sa kada 1 hectare, Pwede na, kaya na. pwede na. Kaya ang lambang Pilipino, lambang Bicolano, na gusto talagang magkaigwa siguradong income Mhm. after 5 years na nagtanong siya,
dahil man na kay puhan 2 hektar. Mhm. 50 puon, dakulao ng bagay. Iyo. Sa panagtanong ka po kanin Sir Alves, aron kay ibang mga kahoy, baga, kay pon mong atamanon, baribihon, fertilizer, etc. Dahil masyadong, need na atamanon or bantayan kan sarong paraoma, ang pagtanom kang pili? Po, dahil man kay puhan na bantayan ng pili. Mhm. Ang number 1 baga sa tanom, dahil makaon, masabsab ki karabaw. Yun. Mhm. Akon, paras man ang kan iba mangga o kaya Mhm. guyabano, pigsabsaban ki karabaw. Mhm. So, kung matanong kita, gusto ta ma-protect, babako dun ta, sa mismong poon. Ayo po. Mhm. Oo. Mhm. So dahil maabot ang dahon kami nga para sabsab. Ki karabaw. Mhm. So, ngunyan, ang pagtanong po ngunyan ng mga panahon, tamahal ang labor, Mhm. bako na paras kan inot na panahon, napaka-tanong, babayaan, babalikan kung nagbunga na. Mhm. Bako Iba. na po arog kan ngunyan ang mga farmer. Mhm. Tamahal ang labor. Okay. Kung matanong kita ngunyan, papasiguruhon ta na dahil masabsab kang karabaw. Iyo. Oh. The first 3 years, dahil mo magkaipuan i-fertilize ang pili. Okay. Mhm. Dahil lang sa masobrahan kan awot. Mhm. Okay. Kapag may awot, may awot. Pag nasobrahan, pwede masulo. Mhm. O kaya, kaunon kan awot sa pili. Mhm. Okay. So, ngunyan, ang obserbasyon niya, nagkapirang panahon na nagtanong kami kipili sa Kamsur, lalo na sa Ragay, nagtanong akong pili. Karagay, duman. okay. Ang number 1 na kalaban kang pili, anay. Mhm. Okay. Kan 1999, nagtanong kami kipili sa Palawan, Mhm. sa Ulugan Bay. Dahil ko pa yan aram kung ano ang kalaban kang pili pagtanom. Mhm. Out of 10,000 trees na tinanom mi sa Bulod kan Ulugan Bay, halos 500 na lang sa natada. Grabe. Pag edad kitulong taon, supuon, nagtutuyo. Mhm. Tapos, piggabot mi. Paghilinga mi, dahil lang ugat. Pigkaon ki anay. Ikaw ang kianay. Oh, grabe, ano. Bulod iyan ha, bulod. Anong nakaka-track Tapos- po sa anong nakaka-track sa anay para ma-penetrate yan as in kaunon ang kahoy na yan, ang pili? Ang parong kang resin, masiram sa anay. Okay. So dagta sa So, yan dagta. yan ang experience mi sa Palawan. Mhm. Nagtanom kami more than 10,000 trees. Less than 500 lang ang nag-survive. Ngunyan, Okay. mahiling pa sa Ulugan Bay. Mhm. Ang Ulugan Bay, sarong naval base area. Mhm. So, experience ko yan. Pig-check me sa phone, ano ta nagagadan. Dalakula na, garon na muruan lawas. Kung kasurian matulong taon na sa kung nagagadan. Mhm. Ang number 1 na kalaban kang pili anay. Okay. Mm. Tungon yan, pagbalik ko sa Bicol, nakanahiling ko sa solusyon. Ang solusyon sa anay, sarong klaseng awot. Pag nagtanong ka pili, sabayan mo ki Remoras. Remoras. Alam mo ito Remoras. na, Okay. alam mo ito na awot na anugat, pigigibong pamaypay. Okay, oo. Mhm. Pamuton iyan. Mhm. Ang English ka na po bitiber. Okay. Bitiber. Ang bitiber, pag gilinana mo ang ugat, pamot man iyan. Mhm. Mahalunon iyan ang pamot. Mm. Okay. So, sa Bicol, igwa kay industriya kang bitiber. 1970s, may nag-i-import kan ugat, pigigibong pamaypay. Mhm. Pigi-export kan mga exporter. Pag abot sa Manila, may padaradanin na sa Japan. Sabi mi, kan pagpara-interview mo nangod dyan, ano man kan Japan sa pamaypay, malipot baga duman. Oo, ayo tama. Oo. Ito pala, Ano sir. ma-export ka, ki pamaypay, pasirin sa Japan. Oo. O, duman mi natuklasan na so roots kang bitiber, pigluluto na lana. Pigigibong ulor. Mhm. Oo. Mhm. So, hindi sa Bicol, may nagkatarada pa na bitiber. Mhm. Propagate ako. Kaya ito, nagpatanong. Mhm. So, kada pagtanong ko ngayon kang pili, igsabayan ko si bitiber. Tanganing, laing anay. Tabo ko na mangyari, So, so tanong mi sa Palawan, Mhm. na halos nagadan dahil sa anay.
Ayun. Okay, oh. Pero kung mapapansin po nindo sa Bicol, ang mga darakulang kahoy may anay. Iyo. Ang pili na darakula, sinyalis yan na magaganda na yan. Mhm. Pagpig-anay na, sir. Pagpigaan na yun. Yung pala no, nakaka-tracker pa lang ganso, garo dagta Ayun na po. yun. Okay. So, halawig naman kita sa pag asikasok ng pili. Nakulao na na-experience sa. Iyo. May mga technique Kaya pala ni Pat. kung- Oo. Ang agriculture, nakulao man na tabang. Mhm. Yaw ng resources. Kaya makisumaro kita, natabangan man sinda. Mhm. Kita may experience sa sinda, may experience naman sinda. Let's meet halfway para sa tarahayang pili industry. Mhm. Iyo. Ako nagparatanong ka kil babae, tapos dahil man kimamaro. Iyo. Basta po nyo yan, sir. Pag sir, may ratio, may isa-suggest ka mong ratio kang pagtanom kang babae sa lalaki, pili. Igwa daw ng ratio. Yan, Oh, o ang suggestion kang DA, 10%. 10% lalaki. 10% Ang lalaki na po babae. lalaki. Okay. lalaki. Sabi ko, maski 50%. Mhm. Parehas ano. 1:1. 1:1. Pero one thing, duman sa meeting me about genetic resources Kampili, Mhm. sabi ko sa DNR, mag-focus tabi ka mo sa pag-propagate Kampili na dahil pigdudugtungan. Mhm. Okay. Nganing ang raso Kampili dahil mawara. Mhm. Okay. Sa agriculture, nagpropagate Kampili base sa 7 approved variety. Mhm. Isipon na lang nindo kung ang mga raso, ang similya nga kan sarong tanom, hali lang sa 7. Mhm. Mhm. Pag naghilang yan, rabos yan. Mm. Okay. Di ba? Oo. Okay. Tama. So dapat ko Pero na kung ang maray pinaralian ka yan, Oo. diverse, dayan mawara. Tama. Mhm. Oo. Kaday mapupuro ang hilang, di ba? Mhm. Yun. I-kumpara ko sa Indo. Bawal baga mag-aragum-agum ang kalahi, Iyo, tama. Mhm. pangsulong linya kan dugo, di ba? Oo. Mhm. Pagtugang, tiyaon, tiyoon, bawal baga. Mhm. Nata. Kapag iyan nangyari, mas halangkaw ang incidents na magkahilang. Iyo, tama. Mm. Eventually, napupuho Iyo. ang raso, Tama. ang resta. Mhm. Human yan po sa mga tanom. Mhm. Kung ang pili magikan lang sa 7 approved variety, in the next 20 years, may hilang ang pili. Mm. Kasi masa po. Iyo. Diba? Mhm. Ang industriya. Mhm. Kaya sabi ko, let's meet halfway. Hindi magpursige kan manungod dyan. Pero at least 70% kang resources kang DNR on pili production, Mhm. dapat bako na grafted. Tanganing maproteher ta ang raso kang pili. Iyo. Dahil mawara. Mm. Okay, okay. Basta sa imo Kung Sir puro Ol grafted, mawawara Oo. po yan. Basta sa imo Sir Olbes mas inaano mo na mas maray na itong hali sa pisog. Oh. Kung yaong ka sa Bicol, I suggest magtanong ka kang pili na hali sa piso. Hali sa pisog. Mhm. Kapag nagtanong ka, dit ang gadan. Iyo. Tama, oo. De bali sir Pero na kung haloy-haloy magtanong ang ka ano. grafted, Yun. ang saro ko na example sa Indo. So Pilipinas project kang J. Emmanuel. Mhm. Ribo-ribong tanom, puro grafted. Kada taon may nawara. Na nagsige bagyo baga. So Adventist project, Naga Adventist, out of 1,000 trees, pera na lang ang tada. Na puro grafted. Sabi ko sa Enda, kung duman ka sa Sorsogon, dahil magkinagtanong sa bulod ki grafted, so taburuhay man. So saan kita mahiling ki sample, saan kita mahanap ki ehemplo, duman na kita sa natural. Yes, tama. Duman ta tama. nahiling ta. Itong sa agriculture, adal man lang ninda ito. Sa Yeah. Sorsogon, it's a template, natural template. Duman kita magbase. Tama. Mhm. Oo. Di talaga ni Diba? madam sa natural na proseso partner ano. Unday talaga Natural. madaog. Kaya manungod sa pagproteher kang industry kang pili, dahil na kita magharayo sa Mhm. mismong barangay mo, kung igwa ka mo kay watershed area, tanuman mo na kipili.
Di ka mag-isip na maprodukto ka ika mismo. Dahil isipin mo for the next 5 to 10 years, sa komunidad mo may produkto, may resources. Ito investment. Along the way, makinabang ka. Oh, sir, ano kaya paharanin na kaya kita sa pagtatapos Ayun kan po. programa. Una lang sirang last na hapot mi sa imo gayud, partner. Sige. Kung nalimbawa ngay ako, gusto kong mag-venture sa pagtanom ning pili. Ano sirang dapat gibuhon? Maghapot-hapot po. Mhm. Mahapot kita sa agriculture, mahapot kita sa DNR. Mhm. Dahil kita matanong basta. Okay, Mhm. tama. Saan mo niya na panahon, iba-iba na ang market. Iba ang market kang pili na Saraday. Mhm. Iba ang market kang okay. pili na Darkula. So Iba pili man ang na market kang may dagta. dagta, Oo. tama. Iyo, sige. Then, ang panahon iba na. Iyo, Dahil iyo. mo niya nagtatanong, basta ka magtanong, dahil mo aram sa market mo. Iyo. Dapat aram mo kung anong gusto mong market. Iyo. Tama. Kung ang market mo puro palang pili pulp oil, di ibang klaseng Pili ang itanong mo. klaseng ipili na dakul ang lana, Mhm. kang pili pulp. Mhm. Na may mga pili na maluyan pulp oil. So depende Magkapot sa mo na. klase. Oo. Iyo, tama man ano. Kaya magparatanom na dahil naghapot. Numero naman Di ba kasi ang market man lang dapat ma-identify mo sa tinanong mo ta. Kung nagtanong mo Bago variety kita na matanong, aram mo ta, sintay ni pabakal. Tama. yan, market. Given there's ining situation na ini on at grabing challenges sa pagpompo sa propagation, sa pagtanom, ining mga bagyo, ining mga anay na gaano. Kumusta? Kaya bang supplyan ang mga demand? Sabi ko sa bago, igor kitang exports na lagting na sa Europa, sa US, etc. Kumusta ang supply ta? Kaya pa ba? Despite kani mga challenges na supplyan taan pangaipukan market? Sa laog tapos sa luwas? Kaya po, ang negosyo, mas dakulaan ganan sa pag dakul ang kulang. Mas mahal baga ang produkto kung kulang. Ayo. Tama. Pag bastante, maloy ang presyo. Mm-mm. O kung dahil challenges, dahil kitang negosyo. Ayun, no. So, Kaya, the more may challenges, the higher the chance na dakul ang entrepreneur. ayun, tama. Oo. So, dako lang market. Dakulon ang produkto, Iyo, tama. No. pira lang ganan sa takayan. Ay. Pero kung Ay. lit ang produkto, makaporma ka, di ba? Ay, tama. baga, sa loob supply and demand, pag kulang ang Sige po. supply, kulang demand, siyempre kulang income dyan. Oh. O, kung yaon ka sa isla, Mhm. ali ang pili mo sa isla, pirdi ka. Mhm. Na mahal ang pamasahe pag Oo. paluwas mo Mhm. kayan. Mhm. Pero kung i-process mo, sa isla mo palang i-process, di ba? Oo, tama. Makabarato ka na. Mhm. Iyo. Iyo, Pero dakol- kung ang produkto mo naman hali sa syudad, pasilin sa isla, makapatong ka kidakol. Iyo. Iyo, tama. Grabe partner yan, no? Nakulong ka ng hiyapot ang, ang sarong oras, Kulangan Sir talaga. Olbes, kulang pa talaga. No? Anyway, Oo. baka magkakigwapa kita kayo ng mga pangduwang episode, o diba? Iyo, Tungkol kung sa may pili. mga- ma-explore talalo ang ano. Opo. Pili? Kung mga gustong interesado magtanong kipili, bukas man kami kung may gusto mo maghapot. O pwede man mag-contact sa RAPSI, sa Regional Agriculture and Fishery Council. Ito man po kay Subcommittee on Pili Nut. Sa mga provincial level, sa city level, sa, sa regional level, ito okay. man po kay sa Pili. DA po yan, sir. Sa Sa DA. Sa DA po, sa DA. DA, okay. Kamu po Sa sa na, Agriculture ang, and Fishery Council. ini pong pilpili, saan po? Sa DA man? Pwedeng i-connect sa Ang DA? Pilpili po, private po. Dati sa DA kami. private. Okay. Anong parehistro na kami, naghiwalay na. Iyon na partner, inabot na Okay. kita. Sir Olbes, salamat po sa mga importante, mga interesanting informasyon na iwinaras mo ngunyan sa muya sa gabos niya itong parantabay asin para healing. Salamat pong maray, sir. Okay po, welcome po sir. Okay. Okay, Salamat Thank you. din po. Maraming Sige. salamat po. Okay. Ano partner? Yun, madali yun ang oras. Minurit na naman sa alas 12. Sige partner, go. Sige, sa pangarampukan sa itong mga pag-aribo dyan sa Laucan Bicol University, sa itong mga parantabay, ito naging bisita ka sa bago, si si Mr. Joris Joris Olbes, Olbes. Presidente kan Pilipili, ini po sa Edgar Barameda. Ako po yun Seth Matera, salamat po kasi ano pagantabay hasta sa masunod na episode kasatuyang programa digdi sa DCGB Radio. Maray na udto po sa tuya agabos.
Sa indong nadangog ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad iyo ang sa tuyang bida hanggang sa masunod na Miyerkules. Sa Giraray, ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint